Mor bái, ene tol tuáñra video ibá deikkó de tákibo. That's your friend right here? Why you talking to little boys? Why you talking to little boys? Ibá uggwá de asé añárar Rohingya bái, Amerikar mazé resettlement faiyé de héndilla uggwá Rohingya bái. Toi ibáre de asé Amerikar manúic hozzone de asé gíriyóre maredde dehá zar. Tóile kiyólla maredde, ítara ibáre ki ducí thaijjé de, yían aijjar video mazé añí tuáñrar fúañti video ibá sai baade tuáñrare bekkúnore buzái dibolla buliyóre kucíc goijjum. Age video. That's your friend right here? Why you talking to little boys? Why you talking to little boys? I'm sorry. Why are you sorry? I'm sorry. I don't know. Why are you talking to little boys? I'm sorry. How sorry are you? How sorry? You sorry? You was just talking to the little boy fine. Why can't you? You said you want him to fuck, you're gonna fuck his ass. You said, read it, read it. You said you was gonna fuck his ass, right? Yes? Have you ever fucked with little boys before? Okay, mor bái ókkol, video wa saiyó, ki lot faiyó? Video híbar mazé ítara fusár goredde tui kiyólla gura fuaindór loi hotá hoór. Ítara suspect goijjé de, añárar Rohingya bái ibáye gura fuaindór loi hotá hoiyóre gura fuain ínore honókkan hórafi goittó sar, bormaci goittó sar, báñgi báñgi hoódde ki gura fuain ínore fun maribi de né hén hoór. Tóile e manúiccúne e báiware mane ki kessú na kessú bodda ekkán misunderstanding goijjé, gollot buijjé. Bái báiye gura fuain hodúkkunore hotá hoódde héndilla ítara deikké de óibo, toi ítarar demakor mazé ar dilla giyé goi. Nuksan goittó sádde gura fuaindóre héndilla aiccé. Toi ítara fusár goredde, tui gura fuain ínore fun maitti né hén hoór ar ite ói hoór. Nobuzé mor bái ki goittó. Toi héndilla nobuzé de héndilla Amerikar mazé giyé de hére bout añárar Rohingya bái ókkol tákibo. Toi añárar e báiwa de asé ekkána héndilla misunderstanding ekkánar mazé fori giyé goi de etolla ibár uore héndilla hálot diri. Toi buzí faijjó buli acá gorir mor bái ókkol. Zeddúr faro eddúr tuáñra bidecót zottót giyó, hé decor hotá cíkiyó. Añár bái ibáttun aijja fiça há nofoittó, íbaye zodi buzí faittó. Tui gura fuain ínore fun maribólla né hén hoiyóre ar ite hoódde ói hén hoór. Buzón niya? Toi hén hoilé ar zar gúnde ói hoilé, ítara buzódde yían, ítattú fusár gorér ar ite ói hoór. No, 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 aññí gura fuaindóre noóile mithái didde, noóile aññí gura fuain ínore siní de, honókkan hotá hákikot ziyán asé yían hoitó buli ítara ibáre ducí no tháritó. Buzón né mor bái ókkol? Etolla kessú cíkile bála óibo. Ze decót giyó tuáñra, e decor hotá cíkibolla kucíc goró. Buzón niya? Toi bái ókkol buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullah.